Kabot siguro niya, taas maning kuya na. Kabot ni siya mayo. Tangi mayo. Magunit may igasi ganggang perminti. Ito katong dako to no. Hmm? Taas kayo. Mubo ni ba ni kaabot. Kabot ni. Lapit dong. Tapos mo balik kanang buko, kanang primero da. Abot lagi ni. Abot siguro na taas no. Ito dagol. Kaya ng unggoy da. Ye. Bira. Oh. Kaya pa dyan. Biyol. Dito na, dito. Diri ko sa ubos. Dahil na. Pajod. Da. Ganggang may. Ha? Ganggang. Ha? Kaya pwede Ikaw ganito.